بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم، وبقوله يهتدي المهتدون. Lafaz kalam takzim ulôn tuan bak gurée ulôn tuan, yaitu guru kita bersama, Syekh. Makna syekh itu adalah guru. Tuanku Teungku Samuzin bin Husein. Mudah-mudahan Allah memberkati dan wasilah pelajaran-pelajaran yang telah diberikan oleh beliau dalam tauhiduz zat, tauhidus sifat, tauhidul af'al, tauhid asma Allah yang telah menjadi, yaitu lafaz-lafaz lantunan lewat wasyafatain, lewat dua perut bibir kita dan lisan kita, yang alhamdulillah membuat hati kita semakin hari semakin tenang. Kata penghormatan lagi pada guru-guru saya, senior-senior saya yang selalu mendampingi beliau, yang alhamdulillah atas jerih payah selama ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala memberikan maunah hidayah di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Yang saya hormati juga yaitu Bapak Pimpinan Harian Rakyat Aceh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala dan jajarannya, yang kami menghormati yaitu Bapak Komandan Iskandar Muda atau yang mewakili Pangdam Iskandar Muda. Yang kami hormati yaitu Bapak Kapolda atau yang mewakili Bapak Kapolres, serta seluruh kaum muslimin wal muslimat yang telah berhadir pada malam yang sangat mulia ini, yaitu malam menyambut bulan suci Ramadan, insya Allah. Kembali bak ulôn tuan bak malam yang sangat berbahagia nyoe, kembali ibarat tatrok ié lam laôt lam sigoe teuk. Dua goe tapré, adak situ goe tapré, taléng nyoe asal tadi. Tetap bukan hanjeuet mui, hana meuni tamah. Tapi karena izin gurée bak malam yang sangat berbahagia nyoe mewakili, yaitu guru-guru senior saya, giliran saya mungkin agak sedikit muda sedikit. Yang lain nyan mungkin istirahat siang. Bang pidato. Saya perkenalkan diri dulu untuk tak kenal makanya tak sayang. Nah, siapa yang berdiri di sini ni semuanya cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, kita nak bikin usaha di kampung kita ni supaya hati seronok, kan? Supaya kita semua ni, encik-encik semua ni dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Nyai, nyai tu mamong tak beladih. Alhamdulillah. Yang bahwasanya malam yang sangat mulia ini, ulôn tuan perkenalkan lahé ulôn tuan, yaitu di Desa Ujong Tanjong, Kecamatan Meureubo, Kabupaten Aceh Barat. Latar belakang ulôn tuan dari freeman. Freeman. Dari preman cit. Kadang meunyoe dapeuet Aceh nyan ka meuri, meunyoe free itu kan bebas. Man itu laki-laki, free man, yaitu laki-laki bebas. Mana bebas, tapi tak boleh cit pi tungang je. Tungang, jampu paak, lena lam dalam. Ya, alhamdulillah. Sedikit demi sedikit, riyadhah dilatih oleh guru-guru saya dan terakhir mungkin insya Allah, dan terakhir, dan terakhir, dan terus terakhir akan berubah terus, yaitu perangai-perangai, yaitu yang jelek daripada ulôn tuan. Saya cuma bercerita tentang kenapa kita kembali berkumpul atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala di sini. Latar belakang Aceh nyoe nanggroe aulia. Aulia. Nyoe tadeungoe lam lungkih-lungkih gunong tuah ôn punyueng geutanyoe, ôn geulinyueng. Bak uteuen-uteuen bak nanggroe kamoe idéh uteuen Riga. Na kamoe pula nilam inan lé. Nyan teungoh malam musu ratib-ratib. Allah, Allah, ya Qahar, ya Qahar. Sigoe musu rapai. Cring. Cring, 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 cring. Cring, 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 cring. Allah. Cring, cring, cring. Allah. Hana deungoe tanyoe, sebab kalimah nyan punya magnet. Karena geutanyoe nyoe banmandum, kullu man 'alaiha fan. Fan. Nyoe geutanyoe bak gurée geutanyoe, gurée Akmal, kosong, ndak ada apa-apanya. Kosong. Ada lagi kosong. Ada tak pakai lagi kau kawat kosong lah tak boleh. Tak ada apa-apanya, kosong fan. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang maha kekal adalah zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang laisa kamitslihi syai' wa huwas sami'ul basir. Fathamma wajhullah. Di mana pun kamu hamparkan wajahmu, tapi hatimu itu selalu disaksikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watée seumayang kiblat até keudeh bak Ka'bah, kiblat dada keudeh bak Ka'bah. Kiblat dada keudeh bak Ka'bah, kiblat até keudeh bak Allah. Cuman tapeubeudôh lam atra jameun nyoe aneh teungku. Nyoe tatrok keu nyoe, keu risiko nyoe. Nyoe meurumpok bak lapak judi peue haba. Ék nam, ék lhée. Ciri satu, ciri dua. Mana beutôi na ka nyoe kon sembarang kon jeuet tabloe, tapeugah droe. Cit na hi droe tapakai. Amin. Kon hi laén, cit hi droe. Nyang ka lheueh bak ceureumen, nyoe ka hi. Bila watée tapakai hana hi, tuan-tuan malée lôn pakai. Watée ceramah nyang lagée cit bajée-bajée safari, kadang musam-musam baju. Paléng-paléng seulempang dong inan. Teuk woe pakai, nyoe hana pia ceupiok pakai, pia preman baju. Jinoe ka beurani bacut nyoe latihan lam zikir nyoe. Membawa hati hujur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Jadi dalam zikir ini, meunyoe geutanyoe meurunoe lam dayah, bandum tanyoe ureuëng Aceh na meurunoe lam dayah, ada na lam dayah iba lé gurée geutanyoe untuk meurumpok gurée-gurée geutanyoe, umpama jih seminggu sigoe, sebuleuen sigoe, ngon ureuëng-ureuëng dayah, ngon ulama-ulama cit, lé meurunoe lé gurée geutanyoe. Nyang kalimah takheun nyan sigoe kheun ngon paham tauhid, ngon paham yaitu ileumé tauhid. Sigoe kheun nyan. Talapor bak Allah Taala. Meunyoe hai jak ngon jih, jih turun. Laén meuhat bandum hasé. Allah neupeutrok ban kamoe hajat beureukat syafaat Nabi nyang akhé. Seulaweuet sabe. Gurée geutanyoe Marfali. Gurée. Beureukat syafaat Nabi akhé, aneuk baréh, aneuk Maryam. Nyan dilée-dilée. Dalam kulam mata ie dilée, manoe Nabi Nur Muhammad. Hai aneuëk umat nyang bak peusam nu meujadi reuôh, bak reuôh nur asai boh beudé. Ya, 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 ya. Oh, Islam. Mandum teuntara-teuntara meusaho mandum. Aneuk baréh, aneuk Maryam dalam kulam mata ie dilée. Manoe Nabi Nur Muhammad, Nur Muhammad. Pada peugah, pada peugah, pada peugah, pada peugah, lom hai bating, ha. Nyam, nyam. Pada peugah Nur Muhammad, nah. Dia, dia, nah. Nyan keuh umat nyang seujahteura bak peusam nu jadi reuôh barô, oh, nur asai boh udeb tuboh kamoe nyoe, ya Allah, lam bubayang zat. Roh musapat segala beusi. Nah, nah. Nyang peutundok beusi adalah Nur Muhammad. Atas izin Allah Taala. Roh musapat segala beusi. Kun ya Rabbi, kun ya Rabbana. Ya Rabbi, kulillahi ta'ala. Hudurullah taru badan kamoe, ya Allah. Kon lakée bak jawi. Teuk nyan lakée bak jawi. Ho. Em, hing, ho. Ho, hing, ho. Nyoe. Ahad, ya Qahar, ya Qawi, la ilaha illallah. Meunyoe até ka leumbot, patuhlah kita untuk membela tanah air ini, bék sampai dicuca oleh ureuëng-ureuëng nyang dengki khianat keuneuk ipriek-priek persatuan nyoe. Amin. Dahsyat. Mana nak tukri buka dahsyat. Mana tukri buka ni, galak dak ni? Maklum kan, payah woe teungoh-teungoh, dikarenakan di PLTU diundang untuk berzikir. Amin. Karena baru PLTC lembui tangan tu. Baiklah. Payah undang Pak Zikrullah di PLTU. Tapi kon meunan katanya. Jadi perubahan, alhamdulillah, gurée-gurée yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ibu-ibu yang berbahagia, perubahan pada diri saya. Watée ulôn pidato dilée kaku, tapi lawét kesan saya mengikuti wejangan-wejangan guru, sudah mendapatkan langsung pengamalan tauhid tasawuf mutakallimin dan mutasawwifin dalam zikrullah ini. Lisan saya, alhamdulillah, semakin hari sedikit semakin ringan. Contoh, jeng, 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 jeng. Alhamdulillah. Ini perkembangan zikir Pak Kapolres di Aceh Barat bersama Polres juga di sana, alhamdulillah, sudah masuk ke Masjid Agung. Sudah masuk ke Masjid Agung, walaupun panitia ini belum tonton. Tonton. Tak apa, tak masalah. Kita ni tak jadi masalah. Yang penting itu, kita menjawab. Panjenengan kabeh nyoe mbok ya sikula mbok ati, kene lima perkara. Ada zikir nyoe hana pada-pada waktu tu. Kau mantong suku dan kau beutôi ke mana? Nya tanya-tanya mantong ya hana tahe kan. Soe mantong tangong? Bapak Polres, monggo. Bapak Kapolda, monggo. Semuanya. Bapak Gubernur, monggo. Karena rakyat kan memiliki. Rakyat hana ilakée, hana ipeugah pusat, monggo. Ya. Alhamdulillah. Semuanya berzikir, hana ikhtilaf menghadap Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Nyoe keuh nyoe. Teulaén lam seumayang meuhadab bak Allah. Teulaén lam seumayang meuhadab. Ya, ya Allah. At-tahiyyat. Maghrib. Bicara. Kalau boleh, bicara. Ha, dua banyak-banyak. Berat lo dua, berat dua ceramah, ya, nak pakai mimbar biasa ji. Kontak jak-jak jadi mana lu suruh berapa? Gimana deh? Nak daya tak ngaji. Jadi alhamdulillah. Terima kasih gurée yang telah, yaitu sebagai asbab dalam membimbing saya. Nyoe cukup terharu. Nyoe lôn peugah nyoe kon pura-pura mo. Akhirnya, jadi alhamdulillah perubahan gratis pada diri ulôn tuan, yaitu kekakuan-kekakuan berteman dan lain sebagainya. Alhamdulillah sudah mulai pandai berteman dengan TNI, dengan Polri, semuanya, semua kalangan. Pendayung becak dan sebagainya. Nah, alhamdulillah. Jadi terakhir, Ramadan nyoe adalah yaitu tempat latihan, tempat beristirahat, istirahat hati, fokus kepada Allah Subhanahu wa Taala. Fokus kepada Allah Subhanahu wa Taala, mengistirahatkan kepada selain Allah. Maka jih lheueh geutanyoe tateundeuk deungon grah setelah imsak akli wa syahwah. Diisyarahkan mungkin lé gurée geutanyoe lheueh makan, minum, jimak dan lain sebagainya. Wa halallah, lalu dihalalkan, yaitu ketika berbuka dan malamnya. Amin. Meunyoe hana dihalalkan, botak aja orang tu. Si Huligan tu botak. Lé ureueng inong meurumoh, geutanyoe meurumoh. Adé-adé kami dua. Maka ini semuanya Allah beri, yaitu ibadat. Ibadat. Tapi 'oh watée tanyoe taraweh, nyan teungku watée taraweh sangat erat hubungannya dengan yaitu iftar. Ta'jilul fitri, bersegera berbuka. Menyegerakan berbuka, nyoe cuplikan mantong. Lôn buat udah tu 5 jam tu. Ta'jilul fitri, segera berbuka. Yang maksudnya ada ronde-rondenya. Pembagian angin, air dan lain sebagainya. Jangan menjadi puasa kita balas dendam. Nyoe puasa phon puasa tuha dan kumu sihé ya dunia. Kolak sarabi-sarabi, pamanoe. Mulai dari nyoe umpama jih, tugot raga kiri kanan, mulai dari nyoe ibasoe untuk masak-masak, untuk buka puasa, trok keudeh bak Pasar Aceh. Peunoh lam raga. Watée mukam lagée nyoe doi. Ditanyong lé nyoe. Ya, anak ya, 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 ya. Ya. Mana tempat dia? Ya. Kam satu-satu. Maghrib ya. Ya, lu sudah maghrib. Ditanyong kat kain yang mau cak lu. Oh. Ditanyong lewat rumah makan. Nak kirim teumon peunyakét teungku. Penyakét nyang peurtama gadôh teurawèh. Gadôh ubat teurawèh laju deungon meukeujot di bawah nyan. Nah. Ataupun na jak teurawèh, na jak teurawèh. Telepon seumangat, keunong teungku imum muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Seumangat, keunong, jaroe keunong. Keunong baru. Lanjut. Nyan akibat, akibat balas dendam. Balas dendam itu tadi. Nanti ada undang-undang yang kita buka. Kemudian ataupun mupakat gara-gara bunoe brat that berbuka puasa, mupakat ngon ibu. Nyoe saboh nafah dong tu. 20 lé teumpok bak wikeue saboh nafah. Tapi dia pun Bèk bacut dia banyak hana kena. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nyan akibat nyan. Kadang-kadang ureueng zikir tapi zikir kon hana lagèe nyan. Cukôp lah. Nyang berarti meutamah lam zikir lam. Amin. Berarti lam puasa hana zikir. Boleh-boleh ni bukan duit tu, dia, dia dah. Mana duit tu? Duit waktu dah, aku tak duit dah. 75, hana 85 nemu. Jadi lemak, lemak anu, lemak jahat di dalamnya. Kan ada akui lagi, sama latihan. Okey. Nah. Jadi, nyan Teungku Imum pih beupeuragak that. Na watèe Teungku Gurèe, maaf, bacut tu. Watèe kamoe safari Ramadan, Gurèe Teungku Akmal safari dari dayah. Tujuan tanyoe safari Ramadan, cepat. Keunong yaitu bak gampông ureueng Aceh. Aceh Depok. Keunong Teungku Imum Aceh dah. Dah Aceh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ikuti, ikuti bak Teungku Khalifah, bukan si Teungku Khalifah, bukan kah begitu. Hai, nek, nek, duduk ke dia, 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 dia. Ni balak tu, dia, dia, dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Allah. Nyoe kon tampayah nyang Al-Fatihah nyan hana mui dulu. Beusantai. Enjoy. Santai. Walaupun tawasal, boleh wasal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyan bosan. Keuncang bacut tu pengaji. Ka tinggai geuboh lôn-lôn ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyoe model tintieng bayeung makrab, wai kuplueng habéh gok likot. Nyan jidak, yaitu Teungku Aceh, rumpok di Nagan Raya Teungku, lam yaitu lokasi Sopindo. Laju, balak cit gok nyan, kan nanti balak. Dipeugah lé ulama cit balak bacut. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyan keunyataan teungku lôn tuan peugah tadi. Nak boleh azam Aceh ke situ. Azam Aceh nak boleh nak buat hana urusan. Azam Jawa, azam Padang tak boleh tu. Azam Batak nak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Enggak boleh. Azam Arab. Maka ureueng watèe jeuet nan nyan. Ha, Allah Tuhan. Wah, subhanalladzi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hana urusan lam bahasa Fatihah nyan, azam Aceh, azam Jawa, azam Padang, azam hana urusan. Azam udah gurèe-gurèe tanyoe. Amin. Demikian apa yang Tuhan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan yang bahwa rapat nyan hana dilarang. Meunyoe jalan tu bak mata lé gurèe, man sanna, riwayat Bukhari Muslim, man sanna, barang siapa yang mengadakan sesuatu, dia na barangnya untuk kekhusyukan syuhud hati bak Allah Taala, insya Allah mendapatkan pahala. Amin. Mohon maaf, gurèe lôn tuan, bukan maksud untuk buat-buat lelucon, akan tapi itulah keadaan kita yang bahwasanya lebih serius ke depannya. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.